Lepi Baro. Ni pilihan subhai pi sekan itu kubor jungi upet ngor cable news. Hasua bangine kami ki kubor ki babnia ane kejan miet tu gine pai syakimat bokongsan jangko kubor mentah katayo. Syangkun gejeng rakhe ya kesniyo lalut kari hagejela Meghalaya. Kerpat Dr. Mukul M. Sangmayu Menteri Rang Badu Kari ban Pak Tokit ka Special Investigation Team nega CBI halor kajing bamsap na kajing pendat iki smart meter. Syakta arne lailak ngut kinong rep haga distrik East Khasi Hills bamyo rep na kadawai sbo. Dawa ke North East Students Organization ban pentreka mek line permit haga tanchte lam mingi brokawai. Yang persyak senjuk kirang basnong kriboy kajing tmu wanra kasino jong ke sarkar jela. But Kejela Meghalaya ke kejela na pedang ki waipat kejela kari kebasingan yang kikin thai hakalit kawan. Haka khatsan tarik unailar rengkat bat kari India hibaro kawai. Kejela Meghalaya ru kelarakhe ya ka sniyo lalut kari ne ki Independence Day haka bakalayo ya ka jinglat luot. Ya gini kejing rakhe la penlong haka lengki district bat ki subdivision jong kejela. Hendrai kejing rakhe ka bakham he hi kalalong haka ni kanong ba shlong. Hagaba Menteri Rang Ba Kejela ula penher ya kalama lairong jongkari. The Government of Meghalaya, Shri D.P. Walang and Dr. L.R. Bishnoi, the Director General of Police. Our chief guest is being escorted to the flagpole by two NCC cadets of the 2nd Meghalaya Battalion, Senior Under Officer Sneha Kumari and Senior Under Officer Bante Kordor Suchang from St. Mary's College. Ladies and gentlemen. Kakat santerek unailar arhajar arpuar rengkat berkiri berkawai ka jela Meghalaya ru kelarake kesni kabagari kalarake ya kalengko snem kabah nyupsan jong kejingyo laluat ka jingrakhe kelalong habarok di distrik jong kejela hendrai ka bakham he ke di kebala penlong ha kene kanong ba shlong ya ka jingrakhe ya kalengko snem bah nyupsan jong kesingyo laluat ha kene kanong ba shlong la penlong hamadan polo shlong kum baju penlong malaka snem Hagaba Menteri Rang Ba Kejela Konrad Kongkal Sangma kum kongsan udah penher kalama lairong jokeri bat syem ya ka Rashtriya Salute ke gikenhun baper kebele syem benta haga jingyat parit u Konrad Kongkal Sangma ulong bah kejing rakhe kejing dap nyupsan snem jong kejingyo lalut kari dei ban ken mau kerpang yikinong yalam ki barat ba ki belalan yala kejong kejing em bane kun persya ki pareng nadu Mahatma Gandhi u Jawaharlal Nehru u Subhash Chandra Bose Sardar Vallabhbhai Patel u Bhagat Singh bat kiwe-kiwe. Ulapan kan mauru bahaka sautrek yayong Shajar Praspa Arpkundai u CM kahima nongklau Tirat Singh CM u lahir thmai ki pareng daga belum ki khasi. Badhaka khat artrek no apra Shajar Praspa anyo puar u patugan sangma u layalami ki pat garo bani khun persya ki pareng. Badhaka khat pratrek kula lengkot Shajar Praspa andro puar u kyang nangba u layalami ki pat ba karilum jantia bani khun persya ki pareng. Bat kini kinong yalam jong kejelak lekun persya ki pareng bat kilalan yala ke jong kejing em naga benta kari. U Konrad Kongkal Sangma ulai kublei kinong yalam bat ya barok ki badan benta ki balanok senyang ban penelong ya kenegari kum bakalong benta. Uloong bahakini saus nem shteng ke sorkar jela kala plek jingmut naga benta upat ba bat kanu kono ka mat trekam ka bakala thau bat karai ka bakala syem kadai ka babu hakmat e upat ba. Ya kini kejing rakhe la penipu ipeng da kejing ruai bat jingshat na kikenhun baper balasam ru ki kusnam baper ha kini kejing rakhe. Taking the salute now is the 1st MLP Battalion Women's Wing led by its commander Miss Wansuk Mirthong by ABSI Shanborlin Lingdor. Taking the salute now is the NCC Boys Contingent led by Nasib R. Mara. Following closely behind the NCC Boys Contingent and taking the salute now is the NCC Girls Contingent led by Padakar Hai Nongster. Arriving at the saluting dais and taking the salute now is the Bharat Scouts and Guides. Arriving at the saluting dais among the schools is St. Edmund's High Secondary School led by Commander Kainat Jahan.
girls contingent led by Padakar High Nongster. Arriving at the saluting dungeon of the District Executive Force East Khasias Meghalaya Police led by Dinesh Boro. Taking the salute now is the Higher Secondary School Shillong led by Nityan Kharnayor and Lakan Dev S. Pakma. Following St. Anthony's Higher Secondary School and taking the salute now is Nongra Presbyterian Secondary School. And taking the salute now is Nongra Presbyterian Secondary School led by Sanda Kermen Bangro. Independence Day Parade. And arriving at the saluting dais, multi-purpose Higher Secondary School led another rural school participating with us in this. Following the contingent from Unitarian Higher Secondary School Puriang is the contingent of St. Joseph's Girls Higher Secondary School Jayao, led by Master Claret Jaden Wanyang. Round of applause for the striking display of parade at the 75th Independence Day celebrations here in Shillong, the result of untiring efforts put in by the contingents and drill masters braving the heat these past few days. And I tell them that it's not that we are ministers or chief minister. That is not the kind of mindset that I would like to work with. But I would like to see that we dedicate ourselves to our people. And that's what has driven us in the last 4.5 years to do what we have been trying to do. And in all the process that we have moved forward, we have realized that so many things have been happening in the last 50 years in the state or last 75 years in this country. But we have not been able to get the maximum benefit and output out of it. Somewhere there's been a lack in implementation of things. Somewhere there's been a lack in the monitoring of the schemes. Somewhere there's been a lack in the capacity building of our officials and of our political leaders. Somewhere there's been a gap in the delivery mechanism to the grassroots level. Somewhere we have not utilized the technology that's available today to be able to achieve things in a much quicker and faster way. Sometimes we have missed that there's a holistic approach to everything rather than departments working in silos. And all these thought processes has driven us to do what we did in the last 4.5 years. There have been many difficult situations which we faced. Many tough decisions that we had to make. But as I was telling you, I believe that God Almighty has given us this opportunity to serve the people for a purpose. Ban hút kia điên chát hấp ban yad leng ba kasih utah
shi klip wan pai sep ten ya lingkor jonga ki jaka ki sput kari jonga ki mau bersih ki mau benar ki tingir ba em hakamra syatja dan ken mau iet yakin genter anta amanu panukin panam yaki syakitai syakitai kumuklur jompi amanu panukin panam yaki syakitai syakitai kumuklur jompi Unong Yalam Kaliang Persha u Dr. Mukul M. Sangma u Balongru Unong Yalam jong ke Meghalaya Pradesh Trinamool Congress. Hakisngi palai jong katayo ulapha rakasithi Sha u Menteri Rang Bado Kari Narendra Modi ban kerpat ban pha toket haka Special Investigation Team nega Central Bureau of Investigation. Halor ka jingkeno bagadan ka jingpenon kam baklai kapisa haka jing pendat yaki smart meter haka jela Meghalaya. Habaya keren beginong pathai kubor u Dr. Mukul M. Sangma ule tho bulapha daga jingtho Sha u Menteri Rang Bado Kari Narendra Modi khamtam haba ulu kulare kari ban pentikna ban omailat ekano kono ka kambam sap. Badu kemilinti bahkan don gejing tuklar mardor no Menteri Rang Bado Kari. Badu ula kentu bantung daga kenhun toket ke balai luaj kaban Sha kemi ek sorkar pedeng na kebenta kebha kamiat jong patba kejela. Uni Unong Yalam jong All India Trinamool Congress haga jela Meghalaya ulong bakaseng kesongkia halor kejing sim kabu ban pelut put kepisa klem kejing don ne kejing kenjing dia ke babiang. Kumta kalong kebakongsan ne barok bade ban penti kena ban penan kami barok ki kendon an ki beladon lupa ban tek la kami kito barok ki basngau bakila bandon keti haga ban penan kam bakla bat ban penduk nong ye kejela bade kepisa jong patba bagen yok ban pet daga basuk. Ulaong lagadai ka Saubhagya Scheme nega smart meter ka sorkar haka jaka banchim khia ka kamram kumbala banchet banedai ka bha kamiat jong patba hendrai ka lajit banlong kum ke badan bentalang. Ulaong ba ka sorkar jela kala leak kum kanong yada habadon kinu ka penon kam baklai ka pisau patba haka jing pentrei kam ki scheme kum ta umban se ban pentep shu Menteri Rang Bado Kari haka balabatai bat ai ka jing tep ka babania. Bat kalong kebenan kam banti benya ekene baro bat ban pha toket ha ka Special Investigation Team ne ka CBI. Institute an independent inquiry under the supervision of concerned ministries, a delegated ministry dedicated for this purpose, in the best interest of the people and the state, and to send a strong deterrence against repetition of such possible repetition of irregularities affecting the fiscal health, socio-political health of the state. You will appreciate our concern from the fact that when the state is allowed to milch, when precious and scarce public resources are allowed to be spent without any accountability, allowing
irregularities unhindered, the perpetrators will always get emboldened. And perpetrators getting emboldened does not augur well for the future of the state, for the future of the nation. That's why it is incumbent upon all of us to ensure that we invoke all the available provisions of law the law of the land, to create a strong deterrence for all those who think that they can engage in irregularities and cause huge loss to the state and public exchequer and still get away. And this is precisely why I have felt that after having tried to draw the attention of the government, you have seen what is the outcome, what is the result. Has the government been really prompt in responding? It is not just our party, it's not just the opposition, but even the political parties in the ruling dispensation, whether it is UDP and other political parties, including BJP, they have tried to draw the attention of the government. They have insisted that they want an inquiry. What has happened? Today, it is another pertinent point for us to be noted is that based on this call coming from multiple corners, including political parties, what did the government do? The government assured all of us that they will institute an inquiry under the relevant provision of Commission of Inquiry Act. And the Commission of Inquiry has already been ordered. We are told, as was reported by media, and as was reported to the people by the government itself, that the report pertaining to that very inquiry by the Commission of Inquiry has been submitted to the state government. It is not yet made public, nor we are aware of the outcome of that inquiry. But even before this inquiry report has been made public, what is the activities going on in the MEECL? Has the DISCOM been instructed to pause in the process of payment of the so-called against the implementation of those shady deals? No. The payment continues. The work continues. Therefore, it is again of a serious nature. When the government has promised the people of the state to respond to the demand for inquiry and they have instituted a commission of inquiry, therefore, the Commission of Inquiry pending the report, the government should have given all the instruction if they are honest in their intent. Therefore, it is proven beyond reasonable doubt. Go further by looking at the terms of reference of that Commission of Inquiry. The government does not have a terms of reference which was indicated in their notification for instituting an inquiry under the Commission of Inquiry, specific terms of reference pertaining to these alleged irregularities, whether it is in respect of Subhagya or whether it is in respect of the smart meter related issue. So the terms of reference is the most important part whenever any inquiry is being ordered. Any inquiry, the terms of reference will be specific. The Commission of Inquiry will not go beyond, will not deviate from the terms of reference. So it has been very skillfully scripted, and that's why I'm saying it's a modus operandi as well. It also is another attempt to fool the people, fool people like us. We will ensure that this inquiry takes place. I assure the people of the state. I am not writing this letter to the Honorable Prime Minister for nothing. A leader of the opposition, a former Chief Minister, who is going by the commitment and the promises made to the nation by the Honorable Prime Minister. So therefore, I don't think any other Prime Minister will make a kind of commitment to the nation unless he has that honesty and determination to fulfill his promises. Ha kabayday bagajing siya kem UMDC ka Tura ubernat marak ubalong ru Vice President ka BJP Meghalaya. U Dr. Mukul M Sangma ulong bakipat ba ka jela ke dibanyo e kajing pentikanan ka sarkar jela ba on amla ne
ba an penan kam baklai kinu gi bor khmi jongkaan u Dr. Mukul M Sangma ulong beladayat kat kum kijing tip ki balio ni ki bor ke bedi khmi imat kene kijing jabaro kan sekado syai la kadai tang ban cukput ni kadai de kum weipat baru ulong bari man ailat de kaan bakan le ela ke benta bat kamlong ke bayahap satya ban cupoino syakabakut klem da ailat syai ki bor ke bedi khmi ban pendep ke kijing tokit ulong bakat kum kijing keren joginong elam ke BJP ki pat ba kilala ban snguthua bak sarkar kala pendon kam baklai ki bor ke bedi khmi baru ulong bagi BJP ke depan peni ke jinglong kuat ke jongka halor kene ke jingja balada ka BJP ke ong bakadai tangka kuput aka kamsan perthai kata kamut bagadan ka jing pendon kam baklai ke bor sarkar balada ka nie la ban le unong ilam jok BJP ke ke ban japat yurupat ba nong ilam ke seng All India Trinamool Congress ha Meghalaya Dr. Mukul M Sangma ulong ba ka jing kren isuk apeng ka kenhun keng atiar HNLC ke sarkar jela ke sarkar pedeng ke de bandon shisha ke jing thmu ban penurlong ya ka thong ban penek pensa ke syong suk syong san ulong ba ke jing thrang jong pat ba ka jela ban penek pensa biang ke syong suk syong san kumta ke jing thmu ke de ban long ke basai kedar ban penek pensa syirta ya ke jing syong suk ulong ladami kanu ke jingja ke baki beriau kin perkhat bada ke barung ha ka kam keng atiar bat ban lait ke basuk hadien balale ki kam sneu kumta ke ban mi kan long ke bapher ba Dr. Mukul M Sangma ulong ba ke sarkar jong kala pentikna bagi jingja ke bedai bagi company beriau on omla ban pelat klem ke jingsha penstom kat bagi we pak ke jingja la ban wengno yaki Namar ke jingot jing nam jong kinong rep ya ke jing mamla ban penmi buon ki jhor ki jhap. Namar ke jing mamsha ban penenkam ya ka dawai sbo ne ke yuria. Keblak tak kala ya ki ban kamai jakpo. Ke sarkar jela ha kesni palai kala pentip ba kan sya no ban rep ban riang daga penenkam ya ka dawai sbo. Kenang bagi nong rep kin la ban beteng ya ka kam rep. Bat bikin yo ban shalan syaki waipat ki jela. Menteri Ketenat Karab Karyang Gejela Meghalaya ba Bantai Dor Lengdo hakakat pratrik nailar arhajar arpuar. Ulalum megejinggelang bat kinong rep jong ke distrik East Khasi Hills ha State Convention Center Shillong. Ha kabak letai sani gejing e kabak kinong rep ki kendo na kejing bamyo ban penenkam ya ka dabai swo ne ka yuria Karab Karyang. Ha kini kejinggelang le don lang UMLA ke seorang ba Gavin Melimngap UMLA ke Maureng Keneng ba Peniat Sing Siem ki he officer Ketenat Karab Karyang bak kinong rep na keleng ki benta jong ka East Khasi Hills. Habaya keren bak kinong pathai kubor uba Bantai Dor ulong banaduk bak sarkar kalakhang persya ban penenkam ya kadawai sbo naduk kesenam arhajar katsau. Kladon ar nelai lakngut kinong rep tang ha East Khasi Hills ke belasya akta ajur ka kam rep namar kejing bamyo ban penenkam ya kadawai sbo. Ulong bak kinong rep latiet hakarukom kaba kila syuburi ya kadawai sbo kaba syongdor tangsan spa tengka baik latiet hakador kaba komba kadar spa hado katnyo spa tengka ulong ba kejing bamyo dawai sbo kam syamla kata ka jela berkowai ndai kala kata tang ya kat tukan iki blok iba kentop ya Maureng Keneng mau kenro kat arsnong lat kro meliam soyong bat mau plang kiba rep ya kebonjat ki marep ofer uba Bantai Dor ulong ya upan ukubi bat soasaw on omla ban penmi klem kadawai sbo bat kinong rep kiba rep kini marep kamdai baki ba melade ndrei baki dia bat shalan syabar kejela bat ki hajar ton ki dia hak shibenai ulong ba ka jing rep klem ka jing penenkam ka dawai ne ka organic farming kadai banya chaprang ndrei hi kijaka ki rep da ka dawai sbo on omla ban penkelai ki ban rep klem ka dawai sbo bat ke sarkar kala shimikarai ban penmi ka jing penmena pat ba ka khandai trik nailar arhajar arpuar ban sya rep dak ba penenkam ka dawai sbo ban ajing mentoi kinong rep tang ba on om sya ban dia pathar ka dawai sbo ndrei ban dia tang haki blok ke belasya akta jing ut jongki kalong ba balai ning berkhat na benda ka jing e jongki namar ki shu ya thiet blak ba kaya ba ki chaka ki ba don kam ya ni ka sbo kum ke chaka rep ka bagirap yo pan ki barap kubi ki barap phul kubi barap sok klem ka dawai sbo klem ka yuria ngani tu pi kemla iba kinomla ban penmi kata ka production kadi ka boduna bat ni suthu igani ke ibro ke jingut ke jing angnut jong kinong rap na kapor lingba kisnong lingba kiseng nong rap lingba kibabun ki iba ngilayo ya gini representation na kaliang department daki spa teli ki jing tho ngilayo daki babun ki meeting ngila da benisong nadu arjar khatra terhadir mengsimti kum minister jong karap karyang tingilai pelong ya ni meeting ring akan mau ba
last year ngi pelong biang gawe ke meeting ko bangi don kambun na kaliang ki amalir ki don ka tu ngot bangi la ikran je kening la sim bakum no ba in ailat ba ke department kan le ke bodon kam ke department kan le ik lenti ke bahatam ban ra biang ikan ni na ka benta ke jinge to ki no rap jungi bagin yo biang ban thit ya ka sbo hakador ke batat nama menta ka long ar la sha ka yuria ke ba sanspa menta ki haban thit khat lai spa khat sau spa gadon ke poli ba ki dor ke poi shedu khat nyau spa den ringi wan ra biang ngi pat ya kan ni ke skim ke bathamai ka ba kinyo kinong rap kinyo na po mikofet but ngin mikofet kan shim na po ka ifco a company wan ai ya kani ka sbo but kinong rep jungi kin thit nang thi lingba lani na kaliang jo department kan identify bro ki block belong affected tang ki block belong affected but kin bu is to ki block kin don ki outlet but itu ki outlet ki nong rep ki jongi kin yo ban thit ki ha em long pi ka long kum ne kani kam dei ba ta ka jala bro boy ki don tang ki few blocks ki bakta kani kum ka mau ring keneng block ka mau kan ro block nang ta ka khadar chinong lai kro block ka melim block soyong block nang ta ka kita ki block ki block ki ba la shakta kum mau plang block ki ba shakta hakan ni wei bakar yang nomor ki nong rap ki jongi kidang bon ki barap ya kini ki jing rap jongi kum ki chor ki mot piong pan kubi kum kita bang ajar keteng teter umuli u sosau gajor kita ki bro kiba ki nong rap jungi ki shakta tedai na taka daung ong ipi mangyapon perkhat na menta ki niki areas but umdai ba ong bay kani kas bo bangiwan ra rupa bani di pathar bakan long pathar dai kani kan monitor na kaliang ke department but ke jingi tre lang bat ki nong rap bat ki seng nong rap but ke block office ko bodan hakatu ke affected area bagin yo ya kani ka dawai sbo ino yo I bal kala sawa jorba kata ka jing pen sawa ka jongki kalong ba kumang yo I so sen Asia nam ta ki pat nong rap ki jong ba na kawai ka sem kawai pat ki juut don ka snem ka ba na lum biang shayo omno nei don par ki snem ki ba na lum mlong shayo pat ka sam ka dor ka biang ka jing yo ka jongki ka bam tikna hedeng yo I ka jing ki yo kham tam hoi dei ba ka ni ka dawai sbo hanus nam ladam I ka jing ki yo dor ka bala long arsha ni laisa kani ada sisa ka kata ya kayo kot jongki pai no rap ki jongi kinyo I banagalang jongi ro kum kinomi khmat kadiga benta ka jongki pai ba jongi ban pen sngo ya ka jing e ka jongki te ki la pen so ka jing e ka jongi hangi kum kinomi khmat kadiga benta pat ka jongi kum kinomi khmat pen sngo ka sarkar ya kani ka jing e ban ngi dokumen sibun ba hapo ka jialam jo investor peran buram jongi ba dei pet ka tanah karep karyang bayo pan pelaj ya kani ka office order jong ka jong ni benai pemerintah kandai tarik ka bengiyo I bala syak biang bat penon kam ya kani ka dawai sbo ha kawai pat kaliang usumbut menteri rangba ka jela ba prestun tunsong ule tho ba ha ka khat pratrik nailar arhajar arpuar la pentep syaka farmers sel jong ka East Khasi Hills kiba lawani kendo yu ha secretariat bat ke sarkar kan syano ban rep ban riang de ka penon kam ka dawai sbo kam tam ha baginong rep kila uat ya ka jing mamla ban penmi bon kimarab ulong shen ba mau bat menteri rangba Konrad Kongkal Sangma kene cha Delhi ban shim kiai kane bat ke sarkar pedeng kenang ba kejela kan yo abyang yaki chemical fertilizers na gabanta ginong rap bagen la ban penmi bon kimarab ulong ba on ai subsidi ru ikinong rap gi bapenan kam ke dawai sbo balada kachong dor san spa tengka kumta ke sarkar kan penlut na lade ars pasan phau tengka bat kinong rap kin hab ban thiet na lade ars pasan phau tengka lada mentagi stick back bahkan long organik lagi ong ko organic mission organic agriculture ngi haban perkhat pada cake production lada 40-50% ke minus kai ka feed jo kinong rep kai ka banjia ya ke ekonomi jo ke jela ke jongi te ngi haban balansau de na kata daw ngong pi kane kade ke transitional period ka bangi kwa bakin nong rep wat la dengi sya ya keniru namar ngin ya kani ka bangin le ru ngin notify ya ki area jogi laki jongi jong haki block level laki jogi jong ki area ngin notify but haka juga por nakaliang jonga agriculture department kan pelong ye ki kenja seminars kan pelong ya ke kenja workshop ba ki nong rep
nalor bagi penon kam yakin fertilizers lada don kelenti bakin hikai lem yaki kumno ban le yo le si da ka bangile da ka organic mania yo ka production ka kamkiu de itai benta tenang adang yong ba side by side kamla ban ong bagi sukang mai sebang ya kanung ka kam ngin su obeng sukang kan san sebang te syabjab ja la baniap ja syabjab tangan la baniap tangan bat kala ru ban kata ya ke ekonomi jok state jongi barokwe Komisi Benta Benelek Persya bat ban pensawajam ya kimat jengdawa ki bakta ki riulum jo kathan chtai lam mingi. Haka khat nyau tarik unailar arhajar arpuar ka North East Students Organization NESO kala penlong ya kejing ki akaleng kathan chtai lam mingi bandawa nak sarkar pedeng ban pentrai kamno mardor ya ki khat arteli ki mat jengdawa jo NESO ki baken thop ya ka jing pentrai kamno ya ka inline permit haka than chtai lam mingi barokawai bat ban penduk pendam no ya ka Citizenship Amendment Act. Amson! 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 Andiya government! Andiya government! Andiya government! Amit Shah! Amit Shah! Modi! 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 Long left! Long left! Long left! Long left! Long left! Ke North East Students Organization NESO haka khatnyau trek nailar kala penlongnya kejing iki hakaleng kathan chtai lam mingi bandawan ak sarkar pedang ban pentrai kamno ek inline permit haka than chtai lam mingi brokawai bat ban penduk pendamno ek Citizenship Amendment Act haka jela Meghalaya ek ni kejing iki kebahe la penlong da ka KSU hakamat jong umot sanam jong uklawat kari ukyang nangba ubadan habarik point ya kebalawan bani shim benta de ginong lam jong seng halang baper Kinoi shim benta kejing ki glara kejing tho persya ek sarkar pedang ke bam shim lale ai kejing dawa jong patba bat gila pertajam ru ban penrem ya kejing le bam sut nyau jong sarkar India ya kejing dawa jong giri ulum kathan chiteram ini General Secretary ke KSU Donald V Thaba uloong ba kejing shong klan mongor kadai shibenta bandawa nak sarkar pedang ban penurlong no eki khat artli ki mat jing dawa ka NESO ki baken thop ya ka jing bam pat pentrikam yak ILP hakathan chiteram mingi berkowai bat kila dawa bade ban pentrai kamno ek ILP ban penthmai yak NRC syajar khandai spasan puwai ban pendu ono yak Armed Forces Special Powers Act ka khandai spasan pupra ban pendu ono yak Citizenship Amendment Act ban pentrai kamno mardor yak Assam Accord ban penbet uput usam jeng sarkar jela kumjo ru ban penbet uput usam bat kiri bamarjan ban pentrai kam yak Education Policy ke bedai bat kathan chiteram mingi bat bansnai ki Medical bat Engineering College ki Research Center bat kiwai Presiden ke KSU Lambok Starwell Marngar ulong ba kim shim la persya ek sarkar India nrei ka jingkeli kami kalong ba la sarkar India ka itu ne am ki trai muluk bat ka pediang ne am ki jingdawa jong gini ki trai muluk ulong ba kin yai beteng ban pensngau bat bandawa nrei lada kim yo menta shibit na lasai Shisen kasngi kum gajat beriau kinsa yo namar bagadan kohok bat history. Ulong bag sarkar jela kalapa artli resolution syak sarkar India ban pentrekam ya ke inline permit bat ban pendrong yang laktian khasi ha ke 8th schedule jong kariti sin syarri. Bat gisnem gelaya indrai hadu menta 4 tip sarkar India kala ayu halor kini resolution. Chairman ke NESO Ubak Samuel Jerwa ulong bagi sarkar India kala pentrekam da kaan yak jakor ka Armed Forces Special Powers Act akathan chitelam i bergawai ban thombor ya kiri ulum bat akasan tarik uleber syajar kandai spa andrupun riau ke sarkar India kala terbom ke jela Mizoram lengbak spy Air Force bat 4 judan ru kanu kari ke ban terbom lagi beriau di basa apo kari ulong bagi sarkar India hadu menta kamle AA kijing dawa ya ke inline permit ke balapalat lai posnem bat omchem la pendrong ya ka ketian khasi ha ka 8th schedule hendrei kilai penban da ka Citizenship Amendment Act ban kentup iki brio neki wei pat kiri bikin long dinong song snong ha ka than stelam mingi barok ko wei Hakiri kendiat sengi haswaban poi khasan tarik jong matau penai hamngayat hajuai pat meeting sekwai pat distrik ngai ki her kilama lairong haman lagi trumiyeng ngalet hewai ke cakang i wat ke semblang lasi dekat lama lairong ai bangakwa abandong dan ko bini kelet mat kalong
ngim syam laong ni persya ya kata kasukaran dia hari ka jinggeli yang tak kasengi galong hatu kasukaran dia ka itu mo ingi kum trari muluk kala priang mo kita kimat jingdawa jonggi gitu kum trari muluk kane kan ngakwa abandong kar kom perkhat perdan kan ngep teng hadum taban tombor ya ka hok ke jongi nginam kot tang kita ke jing pen snow nginam kot tang hata jingkran hanrai nganyong bakani kalanti panjai persau panjai dawa nginam mantan kelakam dei mangiyok manta lakam dei benyok sibet lakam dei lasai ngasong bandong sisingin tegasengi kong gajat benreu khamtam ngong ngin sajok bakaden ka hok bat ka sturi ke jongi ngakren je kata galong khamtam ki pari ki pardo pasnam beri khon jong ko beri nyau trep ngisuto kacing perkhat padan kelas lang banjalam bakla ngisuto kajeng perkhat padan kasdang pan kerat syakuwai pat handai kakwa banjai pan kenmau sekajai penreu golong ngihapan bu jengkeli ya kasarkaran dia hato ke itu mau kasarkaran dia ya ke istri jeng kajai penreu rok kawai kai bang aku abang keren ya kata golong ngila buram ki perdo pasnam gila buram gila kentiu buram ya tak lama lairong jeng sekarang dia hato kata kasarkaran dia ka kentiu buram mo ya ka hok cungi kitra dari tremuluk ka kentiu buramo ya kata history ne ka paket jong ka cai pendai bro kawai lada ka ong ka kwa ban kentiu buram akwa ban itu balai ka maino itu kimat cengdawa arteli ke resolution ke baka sarkar jala kalapa sesokaran dia kata kalong ban pentrikam ya ka LP po ka jala jungi ban penrong ya keten kasih haknet ke bapra laka no teli kisnam kita ke resolution kasokan dia ngamtup kale yu keluar kita kani kompor khat padan jong sekarang dia igi penban bangakwa ban pendon kam dak boy pat kabor ka jing tombor ya kani ka generation ga jongi ni hapanya keren banja kali ya kisturi haswa bakom ka jat penreu kan syak kulun hak kata kariti sensar jong kari India ujengas ka tri barem jong ka generasi nadu man step ladom na phu denga pilet nem mano kinong ilam KSU ban lech tu ka jingalang ti po mulai petropom laptha ru bandong nai keren pensiet yo sami kejing klumar nai aiding kita kejing elang sami kejing klumar ring akwa ban sai ban jubak man takas ngi kalong nganyep teng ban keren pensiet nganyep teng ban aiding nam tapan syakri ya keri bagajai bendu balong kita kisana kita syurang ban lenna dia nam ta kamyap kamem jong keri bagajai bendu brokowai ngakren ya kata kalong ladale bian kita kebedan kaan kam syamlah trikam kapiang kalong bat kahok tadali kinono ki barat ulok ulak lanyau ba kini kinong le kambian ki penken ya kan ngawan kawan ka cingkeli kalong mano ba penstang ya penken ya kan penken kinong badanya penken mangi upat ba ki trade te mulok ngasang balong idon ya kahok ka ikhtiar kabor ka jungi pen snow lara kita ki masyong kabor khamtam kinok sensar jong ka jala ki blak padba lapan kopi ko mohon ngakwa ban keren ka basai na yela kai bek isu jong chat penreu bat persyang ban jalam bakla yak dakum ni gumtai namang ngasung tho kini kisngi la persyang yak ban pen pejano la persyang ban ong ban tek tino ya takimat jing dawa jong chat penreu Gidan ro kinong may kamat kibong labiang ka kamram ngila pendep lag jom kamram bangilah pas kata ka resolution namta ka ALP handai ngasaong husiar holok hey holok kacing renew ya ka license jongki kala ajan kale kamram jongki baje tiet jengkang cepot nong ba dan hiban pun long ya kita kacing ngut lada kiong kata kita kata kamram juk sekarang dia ban tektik la dei kamram jongki balik yang teng so bandong kinong mi khmat nakajala jongi ru ihapan simlang ka jigit kli ko ki pardo prasnam ngakwa ban keren ya kwai pat kamat khamtam apok ka jong kajala ka jongi makipun kipo ka jingkeli gini kisngi kang mele rang dan bakali ayu ka KSU bat kwai kiseng balang kenle ka sarkaran dia kalapan kre banja syakmat banti urnium kasokar India lengba kasokar jala kelapan krek pandan poi ya kan tirel hapo joka jala jongi ngakwa balong naga basai ngam don kam lan tirel ngidon kam yikian banjira
Ngim don kam ya katam perus pa askaran dia ring don kam ya jingim jogari baga judgment reu brokowai. Kino ki bakta. Kino ki bakta. Ki persan berjalan bakla. Ki perdebere ki agent jongko sekarang dia na jongko judicial. Ngaku aman ong na kabasay. Kan mau Indonesia kemat. Ki khot pasit rahem jongko judgment reu. Kin sa jubak om na kaktian hendak kin jubak na kakam. March perang, Amsterdam. Play subun, si hajar umplay kerkulang yang iwai. Dagajing temu ban penklan ya keseng san partai riau luam ha kejela. Arngut ki riau rangba ha kejela ha kesingi palang jong ketayo kilalet ban penesok no ila dia bat keseng United Democratic Party. Kinong elam jong UDP ha kesingi balang kila pedang buram yo Vice President ke NPP East Khasi Hills uba Monak Shabong bad ya President berem ka Federation of Khasi Jantia and Garo People uba Welbert Rani kibalawan ban penesok no bat keseng UDP. Ka United Democratic Party haka kanyo trek unailar arhajar arpuar kila pedang buram yo Vice President ke NPP East Khasi Hills uba Monak Shabong ubalang ru President ka Meghalaya Editors and Publishers Association. Badiu Presiden berem ke FKJGP uba Welbert Rani kibalawan ban penyeso bat kene keseng riulum. Ya kini ki arut kinong elam rengkat bikinong kersan juki la pedang sobha do Presiden rangba ke UDP uba Ahmed Baleng do ubalong ru lampang yang dorbar tauan gejela ha kabalai don lang kinong kitkam MLA bat MDC bat kiwe-kiwe. Uba Welbert Rani ulong bakadau kabala penlong yeu ban penyeso bak UDP. Kadai namar bukwa ban penklan ke UDP kabade keseng trairi kabas ngutho egejing jeng ipat ba bat ke UDP kene lamhi ke sarkar jela hadin ke election MLA arhajar arpulai om syo ban long tang kanong buat kadba uba amonak uloong baki mat jogajat benriu nadok ILP upur usam ka kamdo yong bat kiwe-kiwe kidang sakut haju bat kinong elam narilum Khasi Jantia kimla banishim benta ne bentuklar ya kijing jogajat benriu. Ulong babun sin ula syam bagi sarkar ke belam da keseng trairi tremuluk kisha penkelam no kiseng he ke badan kajing edai bagi jing jan bat ke bana Delhi bat kini kiseng kinom sngotho zatia kajing jungi trairi kadba uba Ahmed Baleng do ulong ba uba Welbert Rani bat uba Monak Shabong kidai ke belapau ba kikam ke bagi trai bat kajing no senyang syem lang salang. Kumta kejingan penesok jokish ke UDP kelong kejing kerku kamtam haba keseng kadang elek ban lum kinong elam bat kinong kersan ban penklan cocok ekene keseng riulum jong kejela. Uba Ahmed Baleng do ulong ru baka UDP kan omete alok bat kanu keseng ha kejing yakun ek election MLA ke Banwan bat ke UDP ke bo ekatong menjob palat lai pongot ban elam hiya ke sarkar hadin kan ek election. Ulong bagaseng kelatemu ban penbenai ke kerteng jongki kertong mentau benai ndrei on sa penbena no akam hadien namar bagaseng ka kwa ban penbena bon ngut ki kertong hakawat ke banengkong badu ulong kum bagalong menta kindon san ngut ki MLA ki ban sawan peneso bar ke UDP uba Ahmed Baleng do ulong bagajungan peneso uba Monak Shabong bad uba Welbert Rani kadai ban penklannya keseng bad om shimle keren AA ne ke benta banekun election MLA ke Banwan. Nakaliang uba Welbert Rani ulong balar keseng ke ibet yu benele ke election MLA ulalong uba kloy bat ubala penkre ndri ui ebet hakjing start jong keseng ulong lada dai bu ne kun ke election une kun naka Mauplang constituency namar bagas nong tra jong u kadai na tersat baru argot ina kaden jokiru non ir ampo kata kejing ekrat kejingwan ya kejingwan ya penyesno jongki bet kalong bet clearly nak bentaban penklan ya ke parti ka jongi. Kamu minta tinggi dan sitting MLA di Bayuji no. Sitting mana dia? Memang hadirin bangala songtanya kamu presiden jong FKJP. Te kalau dah lupa kita buat berkat jong apa. Nasi kamu ini dong tray sambalang bala tray. Bala melin ban pelin dia ban tray kampai ba. Nasung ban susong kalau terli. Te kamu sim kamsha. Te nasung tu bas koi par kelanti bangan nganap jam hadin bang lai kisang balang nganam la bandung pada hoi kisang balang nasi katakan pen kenya kanong rim kujanga kuno ilam baklido jang seng dengan shimba kasenjam ka baar ka bang net kalong ba ngan penyeso no si political party ya kai contribution ka bang ngala ban ai political party ya kata ngan le ngan ai contribution ba dia kai ka ba si bori beri bang la ban trai te ngala shim ban ngala decide ru ba ka party bang net kan dagi UDP bang ngakwa bania kanong rim ka balong
kata ka ong bangi ngin penimi kata ka mensim jong kata ka jing sngo ha ka parti tradi parti rulom ma kata bangi ji kran jadi kata ka pelong inga pra din bangla bisari kata pra ngala pe kata ka parti rulom ngai iba ka UDP kade go ni parti ka ba ngi iba ka ba biang ba ban trai yanga ban runga ka parti ban trai ban ai ka jing syakri ka ba khamba lingba ka parti UDP kani ka jing sno ka jong pi ko UDP to kidon pat bi jing khu ban ya khun ya election pia ka bede bi election rantang kan ne ban ong ma namar ki bun ki bangi haban ya kran ya penbat ki ban nasi ki bede ki kam jong ka parti ka banga nganum panur ban krani menta reta ko ko scam ngalong kamni ba lada ka parti ka ibet yanga bangan yele ngalong buri bolak loy bola pen kre kata ka shonga ka parti te ngai ka jing start jong ka parti to ko degi di saba na kaliang ko jong presiden kumjur jang sekretari jong ka UDP kila kran no basai ba ko jing penyesok ko jong pi kare be tang kata ka jing penyesok pen klan parti om lom ta kata ka jing parti pi kalong shai kamni mo ka baning kong kari bolong kumta mangari guru rong ba ngari gunung ilam te ngawan ka parti kamdan ka bargi ni kani katai ngawan pen klan ka parti te ko mang ong scam ne ba lara ka parti kai ipan bangadan kam ban mi ban yele ya ka election ngalong u bakloy ban mi ban yele man ngalong bola pen kre kata ri pi ka jing pai ke jonga man ta long ka jing pai ke jonga boros kata la si kani kam disu ka ba kabari kam pai ba la pau kala mi ke jing kran social media kala mi ke jing kran ki apprehension na ki media ki press media ruba olbot ni le na unile upersang ban nile election mo plang te ka mo plang ka tersa di ka snong ka jonga telada ka parti ki ber benile yanga kata ri konsumsi ban re ka shong bana hakarai jong ka parti namar mengalarunga ka parti I live to the wisdom but ka decision jong ka parti kamu beri jong ka parti ban ngalong beri uban board nanti ya ka jing pen jong ka parti sembut menteri rang ba ka jela uba preston tensong ha ka simpalai jong ka tayo ula pentip bagayang syari Meghalaya High Court kalapan mi aku hukum ba kalasya ikipat ba bansalan biang yaw motion syabar keri India bat ula pensyairu ba ka Trinamool Congress kalakeno klem nong rem ka sarkar jela bagladep ban pelat ka song pisa ba Syihajar san klur tengka naga benta ka Smart City Project hendrai ka jing shisha kalong ba ka sarkar kalayo priang tang ars pa san puai klur tengka habayakran beginong pathai kubor ba preston tensong letho ba ka High Court kalapan mi ko hukum ha ka balasya ban khayi yo motion ladaya ka kerteng jong major hendrai ladaya ka kerteng jong minor on omla ban khayi ulong halor kini kebentak sarkar jela klasim khia kini gamat bat ketnat mines bat kumjo bat ketnat coal bat kumjuru bat ketnat commerce and industries bat nakaliang jong ketnat coal bat ketnat commerce kala ay kajing pensyai lengba kajing penmenapat ba lengba director general jong foreign trade kabala kedo bayau motion la udai umaina ne umeja la bansalan sya kanu gari uba preston tensong ulong haba kayeng syari kala syong tian bisyara kesni palai kala khmi benia ek affidavit jong sarkar jela bagi yang syari kala ay ka oral observation bahkan khang menta bansalan yo motion la udai umaina ne umeja sembut menteri rang ba ka jela ulong banado ubnai jeliu arhajar arpuar ka sarkar jela kam syamla ay chalan man khayi yo motion ha ka kerteng maina hendrai nang ne syakmat ka sarkar jela kan ay chalan biang ban sedang ya ka jing khayi yo motion syabari ka la ay ya ka we ko order ka bedai bat ka export ya motion lane ulaim stun kabade haka arploiterik ubnai jun arhajar arpuar ka High Court badon burom jong jela Meghalaya jong ikla ai kodar ba haba pi export ya motion udon arjai uwei ngi ong major but uwei ngi ong minor tena kata daw ladayat haka kerteng jong ke major katkum ka order na ka honorable High Court kong ba pila ban export tenrei ladadai haka kerteng jong ke minor ka bamot pinum la ban export to tena kaliang jong ke sarkar ngilale kumnu naman ngiskutu kandon ki isu kebikren sepaka minor and major tinggal take up bat ke Ministry of Mines and Coal Ministry nang ta susu la take up bat ke Commerce Ministry te ka bangas ngobah bat pentip yapi ban nakaliang jong ka Coal Ministry bat ka Commerce Ministry
Naka Commerce Ministry kadai kabangiyo ya kanika clarification ka notification ka pasay kada na Director General of Foreign Trade Ministry of Commerce and Industry Ministry bat kata ka clarification baki ai ka long ba ya umausun be it minor be it major la ban export sa Bangladesh lani sa kanukanukari hapo ka perthei barokoi te menne ka don ka hearing hakaba ka Honorable High Court hadin bakalayo ia kan ka affidavit ka ban nakaliang joko sarkar klapha lengba jong u Advocate General jongi u Amit Kumar ka bang sngo bahaban pentip akan ka por baka court ka Honorable High Court menne kala ai ya ka oral observation bat kata ka oral observation ka longba kan num khang mentah ban export ya u limestone la kadai u minor leni la kadai u major te namar nadu utu benajun pemang ong yapi ya kasalan ban export sa Bangladesh ubaya ka keteng minor ngi klem isu salan su like no tangi u major tenrei ngasngo bahaban pentip sapi ba menne kasni haka hearing kabana kaliang jong ka Honorable High Court kala ai kalong ka oral observation ka ai kalong ba kinnem khang ya ka export kat kum ka tu ka affidavit kabana kaliang ka coal and mine ministries kala ai batru ya ka order ka ba ngiyo na ka Ministry of Commerce ka ba hap apo u Director General jong ka Foreign Trade Ha kawai pat kaliang uba Preston Tensong uloong baga jing keno jong ka All India Trinamool Congress halor gajing pelat ya kapisa jong ka Smart City Project kadai ka ba klem nong rem ba kadai tang ka buit le san perthai uloong ba ka All India Trinamool Congress kala keno ba ka Shillong Smart City Limited kaliyo ya palat Syihajar san klor tengka bat kani gajing keno kalong ka babakla Shibun namar hadu menta ka Shillong Smart City Limited kaliyo pediang arspa san phuai klor tengka kata sispa kendai pun riau na ka Sarkar Pedeng bat san keluar tengka nagabha jong sarkar jela uba Preston Tensong uloong bak auditor mata kadang le ek audit ya gejinghen jing dia jong ka snem mang tengka arhajar arpo bat arhajar arpuwei bala menjuru de ka CAG kumta gejing keno ka All India Trinamool Congress kadai tang ka buit le san perthai bat kadon ai halenda my advice my suggestion to our friends MLA from TMC for your survival, why don't you join BJP? Otherwise, ultimately, it is up to them. It is their wisdom to take a decision. So again, I still advise them for their survival, it would be better. Maybe if they not necessarily join directly, maybe, I don't know, they may be having some sort of tie-up undercover that we don't know. Then the allegation made by them by saying that Preston looks like the appointed spokesperson of BJP, I think that is totally unjustified. That is totally rubbish. I don't have to say anything on that. It is their allegation. So it is up to them and let people judge who am I. Uba Preston Tensong uba kemiru ya ketenat PWD Roads uloong basyan an skot tender biang nagbenta mencnai kesurok na Shillong Shadauki. Ulitho bahaga jinglet Delhi ulit ya kendo ya Managing Director ka NHIDCL benekran halor kene kamat. Basyan an skot tender no na kebenta ban pentre ya kene project. Hakabaidai bagajing snew syabapalat puat jong kesurok na yam Shillong. Uba Preston Tensong ulitho ba uladat beta ya ke NHIDCL ban kot tender no mardor ban snai kene surok bat menta kejing pen kre ya ke detailed project report bat kejing lut jing sep kadang ya cekmat uloong basyan an skot tender no na kebenta ban penwandur ban siang rong thamai. The tendering process is almost completed, so there are 2 packages where they need to go for retendering. So retendering I think will take place very soon. Last time I went to Delhi, I met even the Managing Director of NHIDCL. I've discussed with him about this issue.
very soon the retendering process will be in place. From Umyang up to Shillong, it is bad, but not that bad. It is bad, okay, in some portion. So again, I've instructed NHIDCL to immediately call a tender for this, this stretch wherever, especially the route which is approaching Shillong from Umyang. And the DPR, the estimate is being worked out right now by NHIDCL. I think very soon they will again invite a tender for blacktopping and for modification and for beautification of this road. How soon can we expect this? Because last meeting we had, in fact, the executive director who's stationed here, he's on the job preparing the DPR. So I told him you have to do it early as possible, because this is the only approach route to Shillong, where we need to make sure that we get all weather and then good road 24/7. Kat nang mi kisngi, kajingkela kesan himasima hagajela kelanangja. Hakaba kajingkel yang lama kiriusan himasima bat kinong kersan ka jurbha. Lesi kum kani kajingja lada kanang yaja nang ne syakmat. Kan lak bonwan ra kajingkul mar jengmut ikipat ba bat ki election kala benlong kebaken rum kan rambha. Dang kani katayo lasaki sa kajinglit penyaso syaka wei pat keseng daki palat spangut kipat ba na keleng kanong ba Shillong. Ha kajingelang kebelalong ha ka katnyo trik mentaru nailar arhajar arpuar palat spangut kinong kersan jong keseng Nationalist Congress Party NCP. Kentup igi katukani kiri upau kumat jong kani keseng kilalit penyaso no ila dia syakeseng Bharatiya Janata Party BJP. Kini kit khot barem jong ke NCP bat kinong elam Khambon kidai naga East Shillong Constituency bat ke North Shillong Constituency. Baken thup yu General Secretary jong ke NCP Youth Wing uba dap kupar nongrum. Ya kini kinong kersan bertemai ke balawan rung syakeseng BJP hakni kesngi. Lap diang sobha penrung dekhot syakeseng BJP dau Menteri Sarkar bakmi Ekatanat Arts and Culture ubasan Borsulai. Ubalong ru MLA jong keseng BJP rengkat badu Presiden jong ka BJP Meghalaya State Unit uba Ernest Mori. Ban persyajur kejing temu ke Sarkar senrop lang Meghalaya Democratic Alliance ke balayalam da keseng NPP. Ban bo ya kajaka khalai neka kasino ha ke distrik Ribhoi. Ka senjuk kirang basnong ka distrik Ribhoi ha ka khatnyo trik unailar arajar arpuar. Kalapen bena ba ke persyajur ke kejing temu jong ke Sarkar jela. Bat kesenjuk kan yeng ban persyajur ban bo ya ka kasino ha ke distrik Ribhoi. Da kejing persya ke bajur her kejing temu jong ke Sarkar jela banwan ra saya ka kam khalai po ke jela Meghalaya lingba kejing temu ban bo ya ka kasino. Ha ka khatnyo trek nailar arhajar arpuar ka kenhon jong kesenjuk kirang basnong ka distrik Ribhoi. Kalapen pau bakan yeng persya bat bakan pediang Satya karai jong ke Sarkar jela. Ya kini kesur lepen pau do ba Bibi Makdo Presiden kesenjuk kirang basnong ka distrik Ribhoi. Uba lepen pau ba kesenjuk hi kedap de kejing songkya ke bajur halor kini kejing temu jong ke Sarkar jela ban penlong ne banwan ra saya ka kasino ka banong sisa kejing ma ke bakrawe ke emlang salang. Ulo ongru bagani ke jela Meghalaya kadang don hapdeng shibun kejing mat ki kam ki basneu kam tam kejing kieu bha kejing shalani udrox uba lepen sneu sisa ki khon samla ke jela. Baladawan sa kania ka kasino kanang pensdiu dorsyosyo ya ke jela bat bo jingma wat kalawai jong kinong song ke jela. Uba makdo uloong bakum balayo kubor bagi Sarkar jela kala temu banwan ra ya kania ka kasino ha ke distrik Ribhoi. Bar uloong bagani kala ban kata ashkade e ke buram jong ke distrik. Uloong ru ba kinong elam kesenjuk kirang basnong jong ke distrik Ribhoi kilepen pau ke Sarkar jela bah ka jaka banwan ra ya ka kasino. Kibor ke Sarkar jela kila di ban simkhiapan ban kentiau ya ke Puli Putih ne ban sang di college ki bapaka ki ban long ke jingmentoy ya ki khon samla ke jela hi berokowai. Ko magitip ke kasino center ke de jaka jong ke jing khalai ke jaka jong ke jing le smobha ke jaka jong ke kamaruya ke jing sniu ke bahar ko jimut juga government kaong ka kani kan ra ya ka roi ka ta kan ai ya ka yo kam yo jam ki kun samla ban generate ke revenue ko state kalong ban da ka pisa khalai ban seu ya ki tulok ju binong tre sarkar la ne ya ginu ki bade ban seu saki nong song jong ke jela Meghalaya kalong ke pas ngosi ban tip ya ki jimut jong ka state ha ka jaka ban kentiu
yagi kupule puthi namar kumbang itim baga Meghalaya gadai ka Center of Education ya ka baru ke North East ka tip ya kata baki kena North East ki tu cha Meghalaya namar hangni ka dan ka Shlem jong ka pule ka babhana ki babhatam Andre lada penrong ya ka bakum kene pat jing sniu po ka state manusyo bantu cha Meghalaya ke isu ko burang ka bang Meghalaya kan yo ng ni sakma gisungsi ro banong ba ka jupenlong ya ki awareness program nag bantau drugs keleng ke jaga kanya periu drugs bat kini kasino namar ba drugs tu kata ya kamat Henry kat bagani kasino kijinge khalai kijinge semua ba kata ai mensim kawan ra ai kijinge pat ya pra gi logi yang long sam gi kun samla gi yu ini ba kau ini state Amerika kepala persang penrekam ya kini ka kasino Las Vegas si bon kijing snew si bon kijing peniap si bon kijing jot kijing pra lagi logi yang long sam ha kijing state balai ke Meghalaya kan kuah ba ki khon samlang ba yi jongi kin jot kin pra mi sosi bon ong ba hato me Kariboy district ka bagi mut ban set up ya ka kum gini ki kam jersi ka de dos bin jong ka state bon wan bread ya ka kum gini ki kam jakale ni yo i ba man ka por ya ki signboard welcome to Meghalaya kam no gijing itana ba tho kana para ndrei nang ni sakmat nim kwa ba ni i ban tho welcome to casino lane welcome to gomora amar kata ka apil ke jongi nagalang jongi kirang ba strong galong ba sobha ka government kata perkhat laisin sausin ban nom pentri kam ya ki bakum kini ki skim ki penjat ya ki imlang salang namar ngim kwa bandu ya ke burong jong ke Meghalaya kari jong ke jingsuk kublai sibun Menteri Kesorkar Jelau bakmi Ketenat Public Health Engineering uba Renikton Lengdok Tongkar. Hagasing baar jong katayo ula pentip ba gajing pentrai ya ke project Greater Shillong Water Supply Scheme kalayat bahasa Khmer. Bat la pendep hadu nyo pusan naksispa ya ki kam kijam. Uba Renikton Lengdok Tongkar ulong bagi kam kijam kalayat Khmer ha gajing pentrai ya ke Greater Shillong Water Supply Scheme. Bat hadu menta la pendep ya gajing trai ke bakot nyo pusan naksispa. Bat kebasa menta kalong satang ar pusan naksispa. Nag benta ban penbiang ya ke umbam umdi igipat ba kenong ba Shillong bat kisnong ki marjan ulong bada gajing pentre ya ke project kala penmi bat boru yupat ba gajing ya kamtam ha kisnong maulai ulong bolo yo pediang gajing ujor halor gajing marjing ya igipat ba bat ketenat PHE kedang ya cekmat ban elek ban pendep kam ha kapor balabo Uniu Menteri Sorkar ulapan map na kipat ba nong kisnong ya gajing ya kabakilamat ha baginya kali ne ki thuk ha kisnong maulai Laban ong bahagi neki kendiat tayo kipat ba kamtam kinong maulai ladap da kejing benyau ba kejing pitar haba kesurok ladap da ke kendo bat da ke ketir bat kali bat kumju ruki arsaka kibayat kilamat da kejing ja aksiden bat kene ke pentun ya kayat ke yang jong baro pi ke sujiran khat ba kedai ke por ka ba porslap te nga akri bik ba kila face ya problem hakabai de berkejing pisniu surok berkejing ti jong ka PHE te nga kwa berkerpat ba penong ke biasa bah jisha na kalian ka PHE shwa pati ru kaladon ke jing ya keren atla siu ru bisa ladang don ke rasa ro on sa siu ni na kalian ke PHE sya ka peludi makan pentre te na kalian kata ka habai de kata kalian kadon ke close coordination apa yang sih department tang ba kadon ke por pede jo ke si pentre ru hakini por slap pentre suro kam long ni te kadai la se kata kadau ya ka ba kila face berkio i kumba kam don response teri sya ngilong very much aware akan men baka piludi ru kalong aware ban tip ya itu ki jigs new yo surok na kadau jo ke jikti jo ka PHE te ndai sili tang kata ba la se just matter of time nak kadau kerandai perslap bakin parlap bantre nak kemen dia kata kamu tang surak slap i kamu hari ini surak ba kai bati in siang lah ya hopefully pila the day ba ngam hap kan sim ya ka normally kila kunta ba ka PHE ka ai ka bisa ka prudi ka sapa ka sapentre ki surak te hendrai la da jia ba ka dai la se ke skim hakaba na kalian jong ka PHE ka klam ai ka bisa prudi ban pentre ki dau tu kontraktor ba kisneu te ya kata dengan sah keren ya ka di penuan makin pendek kalau lada kaji kumta kan tang man normally kam juji kumta normally ya baru ke skim ka debit na kaling jong ka department peludi ba pentre ka bisa ka sim ka na PHE ka sa pentre peludi ta ka dik bajul baru
Ki nong yalam jong kahito raj merdon area hakakat arterik unailar arhajar arpuar. Kilalit ujor hau executive engineer katenat PHE Umsning Division. Persya yu kontraktor badawa ban penlong ya kejing tokit. Halor kejing penteri torti ke skim sam bam di lengba ke Jal Jivan Mission. Hakasnong nong maulong temai bat maulong rim. Kibadon hak distrik Riboy. Da kejing sokhya ke bajur halor kejing bamhun ke rukom penteri kam ya ke skim sam di jong sarkar belatip kum ke Jal Jivan Mission. Hakasnong nong maulong temai bat maulong rim hak distrik Riboy. Na kaliang kinong yalam kahito raj merdon area kilalit ben ujor syaw executive engineer ketenat PHE Umsning Division persya yu kontraktor bela penteri ya kena kam. Bat gilada waru bagan ketenat terekam sarkar kade ban syimkia ban penlong ya kejing tokit halor kena skim hagini ke arti ligisnong. Hashwa ben ujor sya ketenat PHE kinong yalam kahito raj merdon area kilalit ben jurib i katungan ke jaka bela penteri ya ke skim Jal Jivan Mission hakasnong nong maulong temai bat maulong rim. Hak belalap bagajing terekam kam syumlalong kat kum gajing betha jegi bor ke sarkar. Nakaliang ubat saibor maring beri presiden bat umun maring general secretary kilo ujor persya kontraktor halor gajing bam pentrekam hok ya kena skim. Hak ini ki art ligisnong. Hak bagi pat baru kilapan pawe gajing bam hun satya namar gajing tre torti jong kontraktor. Kini kinong yalam kilapan pauru akishiti ujor bau kontraktor ulo penan kam lagi pipe ki barim degi batamai. Kumbalamang balas sedang ru tang ru teli tangki ban pelang nrei hagajing shisha lamang ban snah nyau teli hakini gisnong. Na kaliang gaseng hadian gejing jurep bergejing ujor sekatenat PHE kiladawa bakane katenat kan penlong ya gejing tokit. Bat bandawan kontraktor budai ban pendap hok ya gejing pentrekam ya ke Jal Jivan Mission Scheme kumbala betha degi bor ke sarkar jelah hakini gisnong. Kam tam hadian bagi pat ba iklamat ru gejing kerdo mentala bon sngi. Jung kali gasnong ka bakerdu ha te sakawi ka long jaka halorlum tingi kerdu ha te mentan dangi layo gidi baki wan poi hayeng ru ka ru kambiang te nata gidi pat ru bon gidi pat rim sudah te kantam kumangi situ bela jingai lele ni hab jon di pat la jong la dangi te di pat plastik nata kipat gidi pat rim sudah ki bam bun bela ru te kejenjar kantam pertelang lagi dia bahir kayaknya dekat ta bun bengi di ten ladu teleh kelumar lea marek lewat keleng-keleng ke jakar kom dade kidi jakar ki bekerdu ni jongka molong rem bat temai alor ka jing traitor ti jong kontrak ya ka skim JJM ngila biar dala de ban saki bat ngilalap ya ke jing sisa ba ka estimate jong ki tangki kadai ban don nyau teli rei ki don tang rei teli but namar kata kin bun ki tangki ru ki long ki belik but ki dong song snong jong ka molong thmai ki don haka preng ka jing kerdu ta namar ka jika bha jong ki kamblong ka babiang tikna namar kata ngi naka liang kaseng ngi kerpat jur ya ii ba dai pet ya kane ba un le halor kane bun pensangi shwa ya ka 10% jong ne kontrak tat adu ba unda le akar kom ka babiang Menteri rang ba kejelau Konrad Kongkal Sangma haka katnyo trik unailar arhajar arpuar ulalit bo yu mau nong rem ban snaik surok rong nalat sning shado sunidan haga distrik Riboy haga jinglot kemenkot prapulai klor tengka na kebenta ban pensuk ya kalit kawan jagi pat ba balamat kejing menta la bon snem. Kanlong shisha kesni kebensa akan mau hak history jong gipat ba nong snong kethan mau hati. Haka ba haka katnyo trik nailar arhajar arpuar kilala ban saki ya kejing sedang ben urlong no kejing po snio kabala palat sopo snem ban yo eksurok kebapaka. Bat kanie kalau urlong hadin kejing wan man bu yo mau nong rem da menteri rang ba kejelau Konrad Kongkal Sangma. Na kebenta ban siang rong no ya kesurok na do lat sning shado sunidan kabadan kumba 20 kilometer ia. Ya kini kesurok kebalamang hakathan mau hati. Lengba ka Meghalaya Integrated Transport Project kabala bay pisah dengan World Bank haka jinglut kebankot kumbal prapulai point Laipra Klor Tengka. Ya kebalamang ru ban pendep hapo kilai pun ru benai.
Lawan bansa kilang hakani kesngi dauba da sakyat bala maria Menteri Ketenat Transport ubadairu MLA Kamahwati Constituency uba Sostenis Sotun MLA Kejirang uba Jason Saukumya Maulong MLA Kumsning bat kiwe-kiwe. Habakran hakani kesngi kumukongsan Konrad Kongkal Sangma ulapan pawe kejing kemen kebakrau bandon bentalang hakani kesngi saakan mawe kipat ba kathan Mahwati. Kibala sakhi kejing urlong ban ono kesurok kabapaka. Ulong baudap da kejing kemenru bani ojing tip baik ni kesurok kabapnya so yaki spatli kisnong nado sning ter ban poish asam. Ladat ban chimkyaru bat ban penbit penbiang da upurno esangma kat ba udang don hakani keperthai bat men ba udang long menteri rang ba kejela. Bat mentau ong boon beteng ban pendep kejing angnu rupat ba ban yo hakani kesurok kababit bat kabapaka. Na kebenta kejing mentoy kipat ba kathan. Ulapan pau ru ba kesorkar MDA. Kalala ban penurlong ya kejing angnu rupat ba Kamahwati tangapo arsnem siteng kata klem dekhen yaki arsnem balawan dan shop ke klam COVID-19. Ha kabagani kesorkar kalala ban pendap bat penurlong ya shibun kejing angnu rupat ba ha kabedai bat ki kampen roy beper. Ba kenthop naduk kejing kentiu ke puli putih karep karyang bat kejing play ya ki surok bat kumjo kiwe-kiwe kikam. Hagani kesngi Konrad Kongkal Sangma rengkat baru MLA Kamahwati uba dasa kiat bahala mari. Kilalit banjurip kesurok ke belas sniu palat nadu mau lasnai Syah Sabuda. Haga bala mang sendon ne kesong pisa kaba kumba kat pra klor tengka ban maromot no mardor yakni kesurok. That in the coming years, Jagi Road is going to be a very, very important location. I'm talking of 5 years to 10 years time. And when that happens, and you will remember when I say this today, on why that place will be important, that this road will be even more critical for the connectivity between the state of Assam and the state of Meghalaya. And hence, realizing all these facts, we have done our best to help and to support the people of this area so that this project is initiated after a very, very long time. I know that there is much more to be done, but at least we have made a start. And I assure you, and this is a commitment to you, that we will complete the entire stretch of this road very soon. It took us 4.5 years to get this road sanctioned and tendered out, and today the work has been allotted. And I expect that this work will start very, very soon. I heard one of the ladies was mentioning it should start immediately. I can assure you that it will start immediately. Because the work has already been sanctioned, already been allotted to the contractor. Kum Shibanta jong kejing rakhe jong kejing dap hendro posnem ka Shankar Dev College Shillong. Hakasngi palai jong katayo kaneka college kalapan kup buram kerpang yiginong tray jong ka Shillong Traffic ka Shillong Municipal Board ka Meghalaya Nursing Council bat yaki Trained Nurses Association of India Meghalaya Chapter halor usenyang ubenhei uba kilano syaki imlang saalang. Ya kini kejung pun kup buram lapenlong da ke Department jong ke Political Science, Mathematics, Statistics bat Sociology jong ke Shankar Dev College. Kum kadak ban ai mensiem bat ban penslur syo iki bakinang beteng ban ai kejung syakri upat ba kejela. Ka Deputy Commissioner ke District East Khasi Hills ikong Isawanda lalu ilalong ke Kongsan. Bat ila pun kup buram ikini gisawngut kinong mikmat jong ini gikenhuan kata yo ba Sylvester Nong Tenger ubolong Superintendent Kipulit Shillong Traffic Police, uba FB Khan Executive Engineer jong ke Shillong Municipal Board, ikong Lucky Warba President jong ke Meghalaya Nursing Council, bat ikong Ivory Kardoj President jong ke Trained Nurses Association of India Meghalaya Chapter. Hakani kejing lang ledon langru ke Principal jong ke College Dr. Eureka Lengdo kinong hikai samla pulih bat kiwe-kiwe. Regarding the routine activities in the board place when it comes to municipal waste management, collection, segregation, composting and other such activities. But during the pandemic, when we had a time of crisis, when we were completely clueless at the very beginning about this disease, about its spread, when nobody was willing to come forward and and take action, it was the members of the Shillong Municipal Board, their workers, the Safai Karamcharis, the cleaners, who rose to the occasion
it is not easy, say, to handle a COVID death for the very first time, because everyone is in tremendous fear. Through the Shillong Municipal Board, we have been able to take up several initiatives, such as constituting a dead body management cell, wherein during the peak of the pandemic last May, the Shillong Municipal Board trained a number of volunteers from society, drawn from civil defence volunteers and other able-bodied boys and girls who were trained, who were equipped, and who helped bereaved families to manage, the dead bodies of their relatives during this time in a way which was respectable, in a way which respected the sentiments at that time, and which enabled the last rites to be carried out in a safe manner without putting anyone at risk. It is not easy, and let me say that during that time we had several meetings. They were up around the clock, and late at night we would get calls, and they would have to rush to the scene. So I really feel that they rose to the occasion and saved the day on many occasions. Komisi Bentaban Penseluruh Ginong Rap Bakin Rap Gijhur Gijhab klaim ka jing penan kam ya kidawai sbo nek organic farming. Haka kan reuterik unailar arhajar arpuar la play ya ke integrated processing unit bat ke organic outlet kabalatei da ketenat horticulture kabadan ha kap mara ha boy rembong ha ke distrik Riboy. Kalalong ke jingkerku ke bakrau gi pat nong rap ki bahap apo ka Eastern Riboy Organic Farmer Producer Company Limited hakaba haka kan reuterik unailar arhajar arpuar UMLA ke Umroi Constituency uba George Bilengdo ula play ya ka karkhana ke blatip kum ka integrated processing unit bat kumju ya ka organic outlet ya ka blashna ha kap mara ha boy rembong. Ya kini ke integrated processing unit bat ke organic outlet lamang lengba ka mission value chain development ke bentak benengkong. Lengba ka tenat horticulture ha ka jinglut ke balong kumbalai pusan lak tengka. Ha ka ba lengba ka nika karkhana onla ban penmi iki babon ki aka na ki marep. Kum gunuksa na using la ban penmi aku umso ki jingta bagi jing slek bat kiwe kiwe ru kumjo. Ha ka nika sni balap lepat ba ka nika karkhana red laidon lang uba rang tensai karbuki UMDC ke Umroi Constituency, USC Sadhu Secretary Gatanat Karab Karyang, URPD Upadhyay Deputy Commissioner ke Distrik Riboy, Dr. Clifford Warjri BDO ke Boy Rembong, uba Revistar Kar Umnut CEO ke Eastern Riboy Organic Farmer Producer Company bat kiwe-kiwe. Ha ka jingkran matpang da CEO Jong ke Eastern Riboy Organic Farmer Producer Company uletho bayak ke kenhuan na seng lengba ke scheme Mission Organic Value Chain Development jong ke Sarkar Pedeng na ke bentak kathan stelem mingi bat la register hapo ke tenat corporate affairs bat hak ne ke kenhuan dan sans pangut ki dekhot ki bedai ki nongrap na ki kendai tiliki snong uba kar umnut uletho ru bahaswa ban sedang ya ke Farmer Producer Company bon kinong rap kilamat jeng ha ka bagil hab bancu dia ki marap ha ka dor ke batat nang bagi marap jeng ki ken lat na ke baput bat ki hab ban syuhun ru ka dor bala syupan di kinong thiet tang na ka daw ka jing bamdon ya ka jakabo ki marap ki babit babiang nrei lengba ka ke scheme ka balamang ya ka Farmer Producer Company kan long sya ka jing kerku ke bakrau ya kinong rap jong ka ka than haba kren ku mukongsan uba George Bilengdo unong mikmat kathan ula penpau ke jingkemen ke bakrau banyadan bentalang ha ke sngi ka ba kemen jong kinong rap kathan Riboy mingi ha ka ba kum ka kenhuan jong ke Farmer Producer Company ke leyo ke jaka ban pelang iki marap baper kenam baken lat na ke jingput bat kum juru ban dia pat iki ni marap ke ban long ke jing mento yaki ulong ba kani ke daileng ba ke scheme ke buan na ke Sarkar Pedeng ke bangkentio ka kamrap ke baklam da aidawai ne ke organic farming ya ke belas sedang ha ke senam arajar ka nreu arajar ka nyo ha ke ba ke distrik Riboy lashna ya Southly kum kini ki Farmer Producer Company ban na Pedeng kini ka Eastern Riboy ke bala pau bat kios khmat ban ai ke jing syakri ne ke jing kersan ki pat nong rap ke badan hapo ka kenhuan ban kentio ka kamrap kat kum ke jing trang bat ke jing angnut jong ke scheme dia serta oleh ini juga sudah menjopi bapak nama beliau ini kita berlama berkampung mahasiswa yang di situ di using buat berupam long di situ di koper di bapak nama menteri yang ada dalam tahun
Mende mengi pot ribon berngirung support page itu kitiar. Kalau tu di jaka kaba ketiar bukti kira di page saya dan play to pig berai i jaka kaba people sang lot people fluid yang pusing pula depan. But nama bidang rit itu machine kada jimi hati sisi sini kalau orang buat aspak kilo tam. Kita ni kalau orang di Islam keberit. Hendeng ikan pak. Dah kecing perni ya usumai kebawah ujung tung omdon dawai kita nak kedai mana ai susu ya kecing perni ngar lagi FPC bat kecing persianekan. Mende aku patai India kecing keran jadi safety jungi asi satu. Yo betul beliau bawan berwats ing saya kita di Thai jungi saya berjalan ke jungi. Bat dalam liwat us ing oba langsung di dalam jungi. Ban pendan kam haki company ke repair laki company dawai lani haki company ke pendan mi permi ke digita je clean ke repair ruki clean mo yo lani kilu lagi umpnian na ko benta siu clean ne kilu lagi jidan tam je ki brio ni haki yo ki haki jumi andala tas sutus ing banala sekti ki company ke repair sangla ba ki don kita ni ki dawai ki pendan produksi ajindon jong kedawai how to say kami lagi kita di Thai di sini pernah berlomba ni ajan buat itu dicetak begitu ya di jumpa peran kamdawai kamtam musasa kiwe dan ini jujur kami peran kamdawai tidak ni kapan herdor ka kenhon jogin ilaka ya kun kti ne ka bagjuang hak tien pareng ka jing ilaka arm wrestling Kibana kan gejala kila syajit banan mi kemat ikari India ha ka wei pat kerensan yakun ka banlong syabar kari. Wala ka de ka kubor ka basngu tenat yaki. Penban kirang bat kita hilak kai menta kidang dan pedang kejing namar nangno kinyo pisa pat banat yakun syakani kerensan ka bahe ka perthai kimpat tip hadu menta. Kini kita kidang hilak kai arm wrestling nak kena gejala ka bala syajit ban mi kemat yaki India ha kerensan ka bala tip kum ka World Arm Wrestling Championship ke basau pulai. Ke Banselong ha Turkey, nado ka katsau trik unai luar haro ka arpulai trik benai risau menta ke senam arhajar arpuar. Ki bedon kendai ngut barok, kentup ya laingut ki kentai bat arngut ki referee. Bad gini lejet da ke Indian Arm Wrestling Federation. Hagaran san ke berang syudap long dangshan ha negeri. Ha ka katnyau trik menta unai lar arhajar arpuar. Haga jingi kenduk bekinong patai kubor Hasilong Press Club. Ini girang bagi Thai ilakai kebejudan hapok kesatri jong ke Meghalaya Arm Wrestling Association. Kila penpau ke jeng menta ban penmi pisa na kebenta ke bailet baiwan namar ba ka association jong ki kamla ban kit kya. Katkum ke jeng itu kini kinong ilakai loong ba ka jenglot na kebenta merwei kamdunai ke lailak tengka. Batang ke bailing sunru ke poi hado silak prapuar hazar tengka merwei. Hagani kesengi syua ban wani kenduk kinong patai kubor. Kani ka kenhuan kalalit ya kenduk rui Menteri Sorkar ubah kemi ya ketenat Sports and Youth Affairs kejela ubah bantai dorlengdo. Ubah lakular ban persyang peniuk jengerap pisai ki kat kabau kot bor. Ya kini kino ilakai kebelawan ya kenduk kinong patai kubor kani kesengi dalam kemat da ubah man bor keriem. Ubah Alan Sun Marbanyang ikong Margaret Patau bat ubah Everson Tangkiu. Nila wani kenduk iki sports your sports ministers ya ka nila wan hapon po grade nila paksti ban ki aka ministers of here nila alam siang menginaan awi dai bakan te adu mentahi nimpat yo ya kata ka ai long ka ika ba jinjar hai ni mentaba kelate ka por yang dibangin semedi kata du jingkan ban bang thangin poil lakai sho te gajing kedua ngi isa bantai dua ba menepat I MNC ngi yang fi bulun kuslai yang kili practice bet yang ba ka bisa la shala ni siski insa persang mo ida kalat kun tinama ba lada I up da ka sanction ka banyak ka sanction na ka government ka bampor tema I ba yang ba ngan sa persang no ba ngan le nani nantu ka bailet baiwan jusia ngi syukurman ban speed na ya ka imo Amar bamen dia ICM kontak sama saru gila don kan ding ketungur gila ai ka proposal je iru dan makaleng je ni expect ni request ban semua menyerap dan bang nyiru
long naka association jingi ru kade ben prestam kan na bentaki players mentangi na long all by ourselves the mangi ki players ni wat sanction ni practice room mangi ya prestam ni kum ka kamawa hi kade ben le ka aka kan na bentaki players ban yarap kanang bakanum dan kam kenyi ban mare shani shatu da ka bani mare shani shatu kala lut ken ka puar jingi mentangi dan tang shi benai hik hi ban practice ban present chako Tilada ka nada ka mawa kami Meghalaya Arm Wrestling Association kali ai na mentaki players dia kalau ka jingerap kan ni kumen hakaniru bala sanction pisaru film ong ai dia hadian pat ki ong penbiang ki UC ngila penbiang ki UC hadian pat untuk ki ong ka syam jing ai kat bai ba bantai dor ila ada sanction 9 lakh se bisa kalau arung hak kaun jung ka mawa yang ngai kidang siu tang silak handai puar ti ka basa pat ki mot ban le kum no yang ke ai ka ba ngi kran ha ka mawalong tolong ba ki ay assurance ngi bakin le udbot ya ka padan ka mentang dan stang ars ngi bagin submit lut bat bisa bat kot bat sla ti kham tam ru nan ngale present marwai ngale represent station romania marwai ngaklaim ka bisa tang ya ka badai hok bang lut ti ka basa ti 9 lakhs kandam ba ka association ke association kumentangi de beli yale ka syapar kadabin perkhat emban island ki players at least hindiat nang tu balong kami by flight by lenti ni beli le pat ka visa na maria kani ka 1,82,000 mentangi apply na directly high minister ni le kando menye Kajela Meghalaya kade kajela ka basnga ni ki kenthai habagiyat lenti ban let jinglet la kalong ka performance ni ne menmiet menyong kat no kalong ka jing sngo sarong bani sngo wi kini ki kentien na ginong wei ki basuan jung okai ya kane ka jela jungi ya kini ki kentien halor ka jing sngan ka jela Meghalaya le sngo na ka wei kalong kemie ka banabar ka jela ka balong ka wei ni kinong jung okai perthai ka balawan jungo ikani ka rilum khasi jantia menta la kat to ka ne tayo tungin ngap sipor ka ei bagani kalong kemie ka don man penpau hadian palat arsnam kenti bawan shop ka klam no khneng jingpang COVID-19 haginik si bamenta le i ka jingke imbyang ka kam jungo kai perthai ha ka ba kinong jungo kai perthai na kaleng ka than rithor lasnang wan kieu byang shakani ka jilla kam tam shakarilum khasi bajantia ban sakhi de lagi jongki khmat i lom kiwa ka bi tanat rengkat ka jing pengat ka mariang hagis ngi shuti la ban sakhi ka jingwan kieu ki breu om dunai ki spatli ki kali bat lengba kani la sakhiru ya ke jingkiau ka kamai ka kaji jaginong songshonong ke bahagi than badon ki jaka jungokai perthai ki bakreng ya kinong wan petkai So pre-pandemic we had a good flow of tourists who were coming into the state. In the year 2019 we had 12 lakh tourists. And every year it was increasing. Of course, during the pandemic, 2 years we suffered because of the lockdowns, etc. The tourism industry really suffered. However, post reopening, this year has seen a great boost in tourism. Many of the tourists are, coming to Shillong, coming to Meghalaya. They want to see this beautiful land of ours. And a lot of initiatives have also helped. Particularly if you see, last few months we were recognized by the United Nations World Tourism Organization, where Kong Thong village was nominated by the Government of India as one of the best rural tourism villages, for example. Then definitely the beautiful waters of Dauki, Shnong Pudeng, our waterfalls, all that is a great attraction for tourists to come. So post the pandemic, the number of tourist footfalls has really increased. Places like Saura, places like Shillong have really seen a huge increase in the footfall of tourists who have come to the state. And 2-3 months ago, the entire hotels were booked. We weren't getting rooms in Shillong for many of the guests who are coming. So it has seen a revival. People are happy that tourists are coming in. Ladaya keren halor ke jingsingan juginong jungo kai perthai habagi wan kai syakane ke jela banwan jungo ikijaka ki badon nam kumba kalong mentahi kitrash nong jungi kilong ki breo ki babu rombhai kinong jungo kai perthai bat kilong ru ki bakloy ban kedolenti habagi breo ki jalenti bandai ikijaka bagi thumu ban len bat ka ketien ka thaliet ru kilong ki badon akor
Ya kania dapen pauru de kowe kelong kebie ke banabar kejela. Kabah nado ki kendiat tayo balala kelawan sa pengat sekene kejela. Bane jengo iki jaka jengo okai perthai ki bapau. Kani kelong kemie kedai karamya Lakshminath kabah naganong ba Hyderabad. Kabaju kampelut por bane cekeleng kejela jongkari. Hagene kekenti kelawan sekene kejela da kebanyahi de kali tata nano. Bat kumni Sang marway sekeleng ke jaka bapau jong karilum kasih bat jantia. Yeah, it's been a very good experience. I've been to all the places. Ban was with me, so we went to. I drove down to all the places in Cherrapunji. Yeah, and we went to Kongtong village, and yesterday we went to Dauki. So yeah, so this today was Maflong, Sacred Grove. It's been wonderful. I mean, this is my 7th time in Meghalaya, and I really like the place. I feel very safe here, and driving also I find it very safe. I've driven in other mountains also, but this is definitely a safer place to drive. And roads are generally good, except maybe inside certain places, but generally the roads are very nice, and people I find follow traffic rules so much better here. So it's very comfortable to drive that way. Even in the Shillong traffic, that was what I observed. Yes, see, other parts of India I wouldn't dare to go out after 8 o'clock or something. I wouldn't go out alone. I would probably go with someone. But here in Meghalaya, I've never, I've even whenever we have come, I've taken walks at a later time in the night. I've always found people are more very respectful, very. I mean, I have never thought that there can be anything which can be unsafe here. So I've never felt unsafe. Yeah. So I'm also staying alone at Cafe Cherrapunji. There also, it is like a home. It's I feel very much at home. In fact, when I started driving from Guwahati, I was waiting to enter Meghalaya because I always feel at home in Meghalaya. Kajingsang nya kalihi kumne marway. Karamya Lakshminath, kadonru kakubor syakipat ba halor ka syongsok syongsan. Bat ban ai mensiem ya kiwei pat de kikinthai iba nakan de jela. Bakin long kibaslor ban syangkai kumne marwe de kebanyahi kikali. Namar ka de jela ka basngan kikinthai panlet banwan. Yes, so basically more than safety is definitely. So what I have now realized is or when I have travelled all over India, what I feel is that as long as our attitude is good, people are generally good. And one thing I want to encourage is women to drive. Many women drive, but they don't take road trips, or they're afraid to go alone, or the family is stopping them, or something like that. But it is safe, and especially here in Meghalaya, it is definitely safe to drive. And I would encourage more women to come out and drive. Dashisha, lada kibrio kibawan nabar kejela ne nabari kiaro tang ya kejaka ba itenat. Hendra kiaro ruwe kejinglong jagi traishnong ha kaliang kejingdon akor bat kamtam kejingsingan ha bakile chene shatai.
berkat no kalong kajing snow sarong ya kejela. Germen, pada kini kajing yo jing yaro, kinong syong shnong jongi, kin kam penjanai ru kajing syakri jongki kinong wei ibesuan syang pengat cipor. Kenang ba leng ba kani, kan kering syuk-syuk kinong jung okai pertai, ban kiu ru kayok kokot jong gitrai ri trai mulu. Like I said, people respond the way we behave with them. If we behave in a, if we show a bad attitude, generally the response will be bad too. But if we are good and if we are genuine, I feel most people respond. What do you find about men? Perlok dah ketung ila poi syukur bakut jung tup kubor jungi mentaga janmiat insia syambang bat pilih syum tayo haga juk kesngi bat haga juk kapor kublai shibon ne kapor jung pi bat syasut.